Necesito un monasao. En el Battlefield 5 estaba bien porque habían sitios donde podías coger munición, pero aquí no. Ojo, 3, 4 muertos con él. 4 muertos, estaban todos acorralados. Venid aquí, perros. Wow. La carga de cohetes que tengo por ahí. Tengo fiesta. Madre mía, cómo los estoy poniendo. Con el beard este de las narices. Voy a ver si acuchillo. Upa, accidente, accidente. Vale, ya. Vale, ¿dónde está la peña? Que no los veo. Vale, ya los veo. They've captured Bravo sector. 23-8 vas, Sí, sí. Vaya partida te Ah, estás haciendo. el helicóptero es la clave del éxito. This is the Porque no veo a nadie ahora mismo. Llevo un rato dando vueltas aquí. Voy contigo. Ah, es el Little Bird este. ¿Esto qué hace? Es que no veo a Sí. nadie. Tú ¿ves? Aquí. ¡Hala! Ahí han caído dos. No, el espectro, cómo reparte con el bicho este, ¿Qué tiene mogollón? Uy, perdón. Hace un fallo técnico. Voy a ver si me curo. Ojo, que aquí hay un malote. Pim, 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 pim. Me están marcando todo el rato, tío. No entiendo. A ver, que no veo nada. ¿Dónde está la people? Ya los habéis asustado. Ahí va otro. Vamos. Aquí hay otro. The enemy is short on Oh, cómo mueren. No me disparéis, que estoy aquí discutiéndome yo con la peña. A ver, ¿quién ha sido? ¿No? ¿Que de la cara? ¿Quién ha sido? Ah, tú has sido.